Chinga mamung saloba B Maholni a·arangko chinga pale cha·ja. Chinga ia B Mahol area-o niamrangko tarie manderangni a·arangko ra·sekna bia chanchiaha. Anga B Maholni gimin detail-o pilak issue-rangko angaba uija. Indiba jensalo anga ua proposal-ko nikaha, anga an·tangde ong·nikjaha. Iakode manderang ra·chakna man·jawa, ine aganaha. Unigimin an·chingde public baksa golpochengna. Jekai chinga dingtang dingtang biaprango, Williamnagarni Balsri Gittimo, Williamnagarni Warima Gittimo, Turani Reserve Gittimo, je chinga biaprangko settle ka·e on·achim. Ua settlement-ni process-o chinga public baksa ku·mongchengesa, public baksa golpogrikesa, public consultation-ko ka·esa, public-rang maiko namnika, maiko namnikja, iako discuss ka·e, state government aro council baksa discuss ka·e, ia pilakko nigope maidakgipa namgipa solution ong·gen, pilak manderang baksa discuss ka·chengna, ine anga aganachim. Maina state government-ni chingni kam ka·anio je settlement-rangko chinga on·engachim, jekon chinga da·alo Williamnagaro on·aha, ia pilakkon public-ni namnikao pangchake, public baksa golpogrike, discuss ka·esa chinga kamrangko ka·aha. Unigimin, ia apsan dake, da·alo B Mahol area-oba, an·ching je kamko ka·oba, an·ching public baksa ku·mongna nanggen, ine angni aganon, Benedict Marak angni aganako accept ka·jaha. Ulta ua somoio bia angni kosako bia kam ka·na a·bachengaha. Angni kosako kam ka·na a·bachenge, bia dingtang dingtang MLA-rang baksa ku·monge, je MLA-rangan PA Sangma sagini somoioni NPP-o kam ka·achim, ia MLA-rangna re·ange, bia hai an·ching Chief Minister-ko bodolnajok. Conrad Sangmachide kam cholijawa. Anga dingtang dingtang party-rang baksa golpojok. Na·simang namnikode, na·simangnaba anga minister-ko on·gen. Nang·naba ia position-ko on·gen. Nang·naba ia position-ko on·gen, ine bia angni kosako bia kam ka·na a·bachengaha. Ia koborrangko man·e, anga biko okamatjok. Okamatemang, Benedict, anga ia koborrangko man·engane. Aro iako angna direct je MLA-rangan, ba je MLA-rang baksa na·a golpoachim, ia MLA-rangan angna ia pilakko parakjok. Unigimin na·a togina man·jawa. Na·a iani kamrangko da·o bakan bon ka·bo. Anga iako kema ka·e, anga mamungkoba dakjawa, indiba na·a nang·ni kamrangko dingtangatna nanggen, na·a gisik pil·na nanggen, kema bi·na nanggen, an·ching mikkangchi, an·chingni jatna songna, namgipa miksonganio, an·ching kam ka·angkuna, ine anga bina aganachim. Ua somoioba bia angni aganako knachakjaha. Ulta, ua meeting-ni ja·mano bia aro rakbate angni against bia kam ka·na a·bachengaha. Angni MLA-rang chu ong·jajok, MDC-rang chu ong·jaha, party-ni dilgiparangba ka·o nangjok. Angna last bisong aganaha. Sir, indake indiscipline dongode, party-o discipline dongjaode, party mamung saloba bilakna man·jawa. Da·alo leadership-ni kosakon, party-ni padokni kosakon, Meghalaya-ni Chief Minister-ni kosakon bia re·na chanchiode, kam ka·na sikode, iakode chinga ra·chakna man·jawa. Unigimin sir, biko Chief Executive Member-ni post-oniko galbo, aro biko party-oniba out ka·bo, ine party-ni leader-rangni, MLA aro MDC-rangni suggestion-o pangchake, chinga biko party-oniko suspend ka·aha. Party-oniko out ka·emang, CEM post-naba chinga election-ko ong·ate, gital dilgipako chinga basiaha. Unigimin da·alo ia dakgipa obostarangni a·sel da·alo Raksamgre constituency-o politics dingtangjok. Ripengrang, chinga mamung saloba MLA ba party-ni leader-rangko chinga galna sikja. Maina party-an kam ka·e, indakgipa manderangko chinga MLA ong·atjok. Party-naba gimani ong·a. Maina chinga MLA-rangni kosako chinga kam ka·gen, ba MLA-rangko chinga expel ka·gen? Indiba MLA-ni kaman namjaode, MLA, MDC-an da·alo public-ni namnika gita kam ka·jaode, MLA, MDC public-ko neglect ka·ode, MLA, MDC party-ni leadership-ni kosako re·ode, ia dakgipa indiscipline-ko mamung saloba chinga ra·chakna man·jawa. Uni giminsa ripengrang, da·alo an·ching dingtanganiko nikengjok, public-ba namen kusi ong·enga. Da·alo je B Mahal-ni issue dongachim, iani gimin na·simang namen rongtale na·simangna da·sio Jeffren-ba aganangjok, aro na·simangni candidate-ba ex MLA aro next MLA, biaba na·simangna aganangaha. Anga iakosan aganaigen, ia B Mahal-ni issue-o je kattarangko da·alo opposition aganengachim, ia kattarang ong·ja ripengrang. Tol·asa, chinga mamung saloba. An·chingba Pa Lemison D Sangmako an·ching ia election-o cheatna ine na·simang sakantikon ku·monge angni agananiko anga ianon dontongna kusi ong·a. Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina, Meghalaya State aro NPP party tangbangchina. Pilakkon mitela.